Shalom Uvracha, dans notre série concernant la fête de Purim, nous avons déjà expliqué à maintes reprises le secret de cette fête. Le cours dernier, nous avons terminé par la notion de la lumière cachée de Purim qui se cache dans les événements, qui se cache dans l'histoire. Ce n'est pas par hasard que le nom de l'Éternel n'apparaît pas dans la Megillat Esther. Tout simplement parce que c'est justement le sens même de cette fête. Une lumière divine qui se cache tellement bien dans les événements, dans l'histoire humaine, que ceux qui n'ont pas les yeux pour voir n'y voient rien. Et ça, c'est le secret de Purim. Savoir remercier Dieu, louer Dieu, dire le Hallel pour Akadosh Baruch Hu, dans un moment, dans une Géoula, dans une rédemption qui n'est pas visible à l'œil. Autrement dit, ce n'est pas un miracle miraculeux, comme c'était le cas pour la fête de Pessah et de la sortie d'Égypte. Il s'agit ici d'une fête bien spéciale qui est relative à la fin des temps. Et je veux dire avec des mots simples que la rédemption finale de la fin des temps se fera dans un dévoilement divin qui va être caché dans la nature. Et le jour de Purim représente cette fête. Ce n'est pas par hasard que le Midrash nous dit que toutes les fêtes du calendrier un jour disparaîtront, sauf la fête de Purim. Il y a aussi un rajout concernant Hanouka, mais c'est à part pour l'instant. C'est-à-dire que Purim va rester comme le modèle de la dernière rédemption, la rédemption dans laquelle nous sommes aujourd'hui. Je nous invite donc à étudier la Torah avec sa nouvelle phase, la phase qui nous oblige à pénétrer le sens profond des textes pour déceler la lumière qui y est cachée. Ce n'est pas par hasard que la lumière de la rédemption totale, c'est la lumière du Zohar HaKadosh, du livre secret de Rabbi Shimon Bar Yochai, qui, Baruch Hashem, à notre génération, nous a été diffusé par les écrits de notre grand maître, le Rav Kook Zatzal, dans la Torah que son fils a nommée HaTorah HaGoelet, la Torah qui sauve, la Torah de la rédemption, la Torah du Mashiach. Toda Rabba.